¿Cómo prender una fogata? Primero recolectamos leña. La trasladamos hacia la zona de acampado. Vamos a hacer esta fogata iniciando con un poco de mecaílo, que está hecho como de zacate o algo así. Es una producto muy inflamable. Lo vamos a literalmente deshacer, desenredar, así que quede más o menos como una bolita de estambre. Súper, así. Y lo pondremos por acá. Y después empezaremos a armar la fogata de pirámide de manera muy rápida. Una vez que formamos nuestra pirámide, que es la base principal, siempre dejando una pequeña puerta donde pusimos nuestro iniciador de fuego, que fue un mecaíno desecho. Únicamente metemos un cerillo aquí y empieza a prender. El siguiente paso es poner líneas más grandes, más gruesos, en forma de gato. Primero dos líneas paralelas y luego las pasamos para que vaya quedando como en gato. Ese es el siguiente paso. Ok, siguiente paso completado. Muy importante poner los leños un poco más gruesos, sin importar que estén húmedos, mojados completamente. Lo que va a importar es que inicie a prender los leños muy delgados, que son varitas. Posterior a eso se va a empezar a calentar todo eso y conforme va prendiendo se van secando las leñas pese a que estén mojadas. Ahorita están completamente secas, están lloviznando un poco, pero no importa que se humedezca porque el mismo fuego va a secar esto y posteriormente únicamente es ir metiendo avivando la leña al fuego para que no se acabe pues. Y entonces el siguiente paso va a ser meter un cerillo a esta puertita que dejamos ahí libre para que pueda encender. Y el último paso, que es prácticamente con una sola flama llevarla hacia nuestra quiesca, que es el mecaíno, y va a encender las varitas que son súper delgadas. Estas mismas se van a convertir como cerillos gigantes de madera que van a encender los otros palos que son un poquito más gruesos, y así vamos a mantener nuestra fogata encendida con un solo cerillo o con una sola flama, sin tanto esfuerzo. Para acabar y quedemos, prácticamente ya está encendida la madera, la leña, y así es muy poco probable que se pueda ahogar tu leña. No hay que estar echando más aire o algo así. Si esto estuviera húmedo, este mismo fuego va secando las leñas y ya nada más únicamente tenemos que ir hacia nuestra bodega de muchísima leña con la mano. Tenemos leña para 2 horas, entonces es ir arrastrando la leña hacia nuestra fogata. Listo. Ahí lo tenemos. El fuego completamente al rojo vivo, que posiblemente va a estar quemando estas partes de Y bueno, echamos las leña. rayitas otra vez así como estaban.